Excusez-moi. Allez, il s'en va, mon père. On s'en va. Ouais. Et viens t'asseoir. Viens t'asseoir. Tu viens t'asseoir là? Là. Viens là. Viens là. Viens. Non. Ah. Oui, oui. On va foncer. Ah. Oui. Appelle-moi demain quand tu peux. Mais pas trop tard, mais trop tôt. Ouais. Vas-y, Pauline. Prochaine station, République. Bah. Destination. Bah.